Biyag Di Tao. Hello everyone! Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sa balimanan ng episode, ti sagot mi kada kayo itagundaway, ngayon kami i-drama. Ngam sakbay na, kaya't tay payakablaawan, da Ma'am Mary Jane Saking, Reynanti Torres, ni Brenson Gupaal, Violeta Riñon, Ruben Dayog, Akira Yuki, Canelisa Atalin, Dita Mindanao. Intay nga ro dandangan ti episode 176. Dito yung drama tayo. Biyag Di Tao. Sigurado ka kaday ni ti pangedeng mo anak kao. Ti panagabrod mo. Wan tatang, tati kayat ko. Maipaayak itinapintas masakbayan dagiti duwa nga anak ko. No adala ko mamabalin kao. Di ka palubusan kao madayaw. Tanay, kasi dagiti anak mo apanawam. Ay napaw, nakurapay ang mailang amin nga amam anak kao. Ala, saan yun apanunutan dayta? Ay, Basta diyo kumabaybayan dagiti anak ko, tatang. Tada kayo laangan ti amok apangital ka kadakwada. Tanatay kat nga ruden di asawak. wan, awan pagdanagam kadakwada. Jakpay bayan, dagiti anak mau. Kumusta nga tan ni Nanang iji abroad manong Alex? Daka mo tawan pa'y matawag na ading. Kailiw ko ni Nanang manong. Di kag sangit tamay luyo sak. Natay lang arodan ni Tatang. Pinanawan na tapay ni Nanang. Iris, Alex, Rabiin, ikay maturugan apok. Lolo, kailiw ko ni Nanang. Mabayag ka di pa'y nga agawin. Mabiitan, duwalang atawan, agbakasyon ton. Mabit lang ang urayan, ti dua atawan, apok. Lolo. Alam, maturog kayo nuwan. Tanay, adapay klase yun ton bigat. Di kag puy-puyat, Kundi pakadanagan ni Nanang yu di abroad. Patsek nga umawag to dahi jahi iti mabiit, wan. Ala, ikay maturugan apaw. Hello anak ko, kumusta kayon? Nasaya at Nanang. Da kayo ngay, kumusta kayo matan? Nasaya at lata anak ko. Nagasatak, tanasingpet tinatumpungak nga amok. Isu nga agadal kayo an naimbag kini manong mo, wan. Wan Nanang, ingat ka akanayon dita ha. Wan anak ko, awan tirumbang apagdanagan nyo kanyak dito, wan. Da kayo ti kanayon nga agan na dita Pilipinas. Saan kayo nga agsuksukir kini lolo yo, Agsingsingpet kayo kumaakanayon, anak ko. Manood ang tawan, tinapalabas, anak ko. Namin nanumatan na nagbakasyon ka dito'y Pilipinas. Apay, adapay planong agsubli di abroad. Wan taadupay ti arapaap ko ajak na tunoy para kadagiti anak ko, tatang. Dandani matan makaturpos iti kuliho dagiti anak mo. Graduatingan ni Alex. Sumarunon to mga graduar ni Iris. At dapay arapaap ko akayat ko atunuyan para kadagiti duang anak ko, tatang. No addan kabukbukudan da abalay, mabalin konton ti ag for good, tatang. Anya? Isu nga agabro daklat na, aging ga akabaelak tag trabaho. Napigsa akpay, tatang. Hindi na kayo pangiraw. Kabagisitaw, aking balay, iti maipatpatak dar iti tawid ni Rayma Adaga. Balay ni Alex nga po ko, kabaгаys. Ay,
Di napos dyan ngay, ijay abay na. Balay mo ni Iris nga ading na. Anya, nagubingan da pa'y laang. Nga madan ka bukbukudan da balay ka ba, guys? Kasta amat ti kaya tinada. Talaga nga raw, anak kaurnungan ni Rayma. Bayat ti kaada na ijay abroad. Kunak nga gawid din tagin na namatan. Ang madumot ti bagbaga na rason. Adu kanupay dagiti arapaap na para ka dagiti anak na. Ay na, talaga dagiti latan anak na tinakaiturungan ti imatang na niya. Agraduaran iti mabiit ni Alex. Sumarunun tumot ni Iris nga ading na. Ay wan ka ba guys? Patpat gan na ngamin unay dagiti anak na. Masyan ngamin, tanasa padaan na ulila. Wan nga raw. Unay mo't ngagpaisawn. Tanasa pamut anatay ti manugang mo kabagays. Iso siguro at igasat na kabagays. Sa bagay mo't kit di Mala, sapay ko mga road. Tasan ngagsaksakit ni Rayma. Tapno napigsalat na ngagtrabaho. Lolo, tangay nalpas mo ti balay ko. Lumasin ako ni ti pagnaadak. Uray siyak, lolo. Tapno da serbiti balay ko a pinaaramid ni nanang. Hala, da kayo ti makamapawag. Sana balay, taga asidag tayla iti balay. Ket kasano, rugyan tante agimpake, Iris. Wan manong. Oh, kumusta ngay manong? Adan trabaho? Ada na, automatic. Oh, sika ngay. Ay, mangrugiak pa ilangag trabaho yung bigat manong. Oh, nasayat Tani, narigat mat, no syaklat ada trabaho na. Mga no day tantula utang kanya kung teraramidam na awan trabaho. Anyat serbiti inadal ko ngay no jaki pakat manong. Kan may sa anak to nga umutang kan ka. Ta, amang ano adun to ti kwartak ngam sika manong. Hello, Rayma. Naimbagman, tanakawag ka, nakaw. Wan, ngam inlibas ko lang ti mawag tatang. Ta super busy ak dito Pasensya kayo no sagpaminsanak lang nga umawag. Nakaw, di mon ka ba lantag trabaho? Hagawid kan, tapno makay na naka. Hagsakit kan samay. Amo ka maregrigatan kan ngagtrabaho di ta abroad. Ilepas ko lang nga ito atawan tatang. Urayak nga aglepas ti kontratak, sakto agawid. Mala, urayan ti panagawid mo Wan tatang, kat kumusta dagiti anak ko? Limasin dan. Nagdadan iti pinaramin mo babalay da. Hawanin kadwak dito balay. Sana bale, taas idaglaang matibalay da dita balay yo tatang. Wan matindi Nuwang gayam. Adan trabaho dang agpadpada. Kasta aya, jak na amon na ita. Mga ano kaya't nakasurpresahin anak ko. Ay na, maragsakan ak para kadagiti anak ko tatang. Ngamin, uray na sapadaan na ulila. Naragpat da dagiti arapa apda iti biya. Why anak ko? Ket kablawan ka. Tao rag may saka nang isakad kadagiti anak mo. Ket naipaay mo amin nakasapulan da. Itugtog ako mampayla dito ipapag. Tanaparir ti angin dito. Ay na. Maragragsakan ak no makit-kita ak dagiti babalay dagiti apukok. Empatakder ti anak ko.
Nagpursige ti anak ko, maka-abroad. Tapno maipaayan na itinapinta sa masakbayan dagiti apo ko. Nagtengaan dati basit akal-kalapaw ko. Basta da napinta sa babalay dagiti apo ko. Naragsaka kaon. Uray talakayak mutain. Agawid ko mamut janak kaon. Takailiw ko na makadin na manaan. Mga asawa ko na, Iris. Adabatan balay ko apang isang patak iti asawak. Ure siya ka. Makiasawa ak matan, tamasikuga kun manong. Anya? Ni, agkasar kay nga rodan itinobyo ma. Agid danton tibunyag kan kasarin ton may pasngay ko ti sikug ko manong. No siya, ikasar kong tinobyak. Tapno saan na maagaw ti sa bali. Umutang ang iti pagkasaran mi. Tain inutek to abayadan. Tagsusweldo ak matan. Abay, di mon urayan na sumangpet dahil na ayaw. Sa kayon tagkasar, Alex. Kanon to pa ingay? Masapo lang maikasar ko ni Carol. Tadyak kaya tamagaw ti sa balay. Anya, manumoy labo lang ti urayan. Agawid to ni nanang iyaw. Aglepas nga minan ti kontrata na. Mag-extend ko mapay nga miniti kontrata na ah. Takabalan na pa'y mo ti agtrabaho. Nakapsutan din ayaw. Masapol nga ginanan. Kat masansan ti panaguyak na. Ket no agawid, pagyanan na ngay. Ha, Alam nga na makipagnaad kanyak. Ket adanton pamilyak. Ni Irish ah. No kaya't na pagnaadan ni Jibalay na. anya. Ay na, kailiw kayong tatang. Ay, kailiw da ka matan anak ko. Ay, sos, nagkutong ka batan. Gagangay na atatang. Tapuyat ti kalaban ko iti abroad. Dagiti apo ko yung ay. Ayan da. Daday ti babalay da. Ne, ado matitattao di tababalay da tatang. Ado ti sanga ili da. Ay na, saan da sa nga ilida kita? Anya nga rod, tatang. No kasta, saan kayo ngagsubli di abroad nanang? Saanan, taginana ako nanak ko. Kan adon ti marikrik na kanasakit iti bagbagik. Anya? Kat pagnadan yung nga rodan nga eh. Kumpurmi kada kayo kinimanong mo ti pakipagnaeda kanak ko. Ay, sapay nagadu kami di tabalay. Kadwa mi nga dagiti katugangak, kan kaanakan nila kay ko. Ay, oras siya. Ado kami ngagdanan dita balay nanang. Adadag iti kakabsat ni bakit ko. Nangina ka no ti abang inje sentro. Sikan, ti mga laka ni nanang Irish. Ta sikat ti babae. Ay, saan nagaputa babayak, katsyak ti akin responsibilidad ka ni nanang. Si kakit di kumata si katinaw na. Ala, saan kayon nga agrikyaran nako? Di da kon problemaan pay. Tadamot to'y balay ni tatang apakipagnaedak. Uwan atan eh. Awan mutlat kadwa na dito eh. Kanda kayong tumutla ang timang tawi dito'y kalkalapaw na. Tada kayo kat nga ti anak na nanang. Atay ta. Nadalusakon to'y kalkalapaw, tatang. Ay na, ay kasla limawa to'y kaalkalapaw. Idinadalosan ah. Wen tanasim padagiti rumbang maisimpa, tatang. Ay, pasensya ka, nanak ko. Nakawarwara ti kalkalapawan na sang putam. Wen, maawatak, tatang. Ay, imbisa na pinta sa balay ti pagnaadam ita. Saan mat? Saan mat kayat dagiti anak mo Ala, nga... tatang, baybay-an yun. No, anya ti kayat nga aramiden dagiti apo ko yo. Basta siya, nakaragrag sa kaklata. Tanapintasan ti panagbiag dagiti anak ko.
day talaeng ti kapatgan kanyak, tatang. Pakidisuyulatan dita, babbaros. Agyamanak. Ay ba, apay dagita iraw. Anuam dagita. Narukupan dagiti sisimti kalkalapaw tayo, tatang. Pasukatan tayo. Tao may ni pare Cardo inton bigat. Iso ti ayabak nga agkarpintero. Apay ada kwarta maya. At dapay mat nabatbati akwartak tatang. Pasensya kayo, no jak na ipatarimaan idito'y kalkalapaw yo, tatang. Yawan problema kanyak. Siga ti pampanunutak anak ka. Asinon to ngayon ti kadkaduam dito'y balay no mataya kon. Punaw nga agasidag ti babalay tayaw kadag iti anak mo. Angam dida kamit umay sarungkaran nga inada. Ala, aw-awatan tay latta itang tatang. Tanalabit, makumikum da iti trabaho da. Nakasingsingpet ka talaga anak ka. Manipod ubing ka. Aging ga itata bimakit ka. Nagtalin na iti kinasingpet mo. Kanwan gayam, aglako-lako aktuman iti fishball kan barbecue dita si dagti kalsada. Taisupay a pangalaan tayo iti kaden tayo, tatang. Tumulong aktumat anak ka. Kunyamatan, naabutan akmatan iti tudo dito dalan. Ang partakak tayo pataray. Tapno makaawid ako na. Malamin ako na nakamotor. Nagalis! Matumba ako na! Ay na, apay ngamin adi ka nagan-anad anagmaneho, anak ko. Anay... Natukol ti may sa ato lang ti sakam, anak ko. Iso asin ni Mentoda. Asim, di nagpampanawan dito ospital. Ala, di ka madanakan. Tadaak lang dito'y amang bantay ka. Saan ka apanawan, anak ko? Oh, ibatik kan ka to'y tulbak ti balay ti kabsat mo, Iris. Itad mo to kan ko, apaman ama karuwar iji ospital. Ha? Papanam siya. Apay nagdadakkel lagi tabag mo. Pumanaw akon. Panaw akon ti kabsat mo. Takas jay mo ti kasasaad nan. Jak kayat ti mga sikaso kin ni manong mo. Imbes asyak laang das asikason na. Saan? Taisumot ng tagpaasikaso. Anya? Sige, mapanakon. Tapi manaw mo tandag iti kakabsat ko. Panawan min ti kabsat mo. Nagapwamador! Duwang aldaw adi ka nagawid iti balay. Kanjak makontak ti cellphone mo. Masigurado, naggapu ka man nanita yan ti babaem. Agtal na ka man, Irish. Isu adjak kay kayat ti agawid iti balay. Tanakang ngiwat kang asawa. Ako ko sumami na nakawas mo. Tapumanaw kan diti balay ko. Naumakon kan ka. Awa na pulos pa nagbali mo. Nabanuga ko na masaksakitan na dor. Isuwagsi na talangan. Ito na! Dahil tatir urayak nga ibagam kanya kay Iris. Di papanaw kon. Wan! Amok! Tapno nawaya kayo ni ti babaem. Inayat ka pa'y matngaro ni tigas taunay. Yaman niya tinsubad mo iti dayta palagayat ko. Pasige sakit ti baroko nga dor. Uson! Sana tilay sitsidir mo. Tutal! Saan tamot na naragsakit itong kalmaysa. May mayatan no agsinatan. Mga siyo nanang, dito yun balay ti pagnadan nyo. Di na ko mapampanawan dito eh. Juan, di ka madanagan, Alex. Addaak laeng ditoy. Saan ka panawan? Nang roon akat pinanawan na kan ti asawa manak ko. Agi ang manak na nang pakawanan da ko ba? Mababayin ako na kada kayon. Ngamin, saan kayo pinaganan ng iti kalabas? Agpinatulon kami di iti kabsat ko. Amang pasangbay kada kayo iti babalay mi. Ngam, da kayo matlagayam ti pagkamangan mita.
Takasapulan da kayo. Anak ko, Ipatpatag ka unay nanang. Kat makawanan na ko ma. ipatpatag ka mat unay-unay. Alex, anak ko. Iris, anak, umayak man. Ni nanang. Nakalukat day tananang. Iduron nyo latan. Ne, apay, awan trabaho man ako. Adda nanang. Naglangan naklaan. Tawan mga sikaso kadagiti duwa nga anak ko. Anya, ay, apay adi mo imbaga kanyak ngay. Tasyak ti mga awir kadakwada, tapno makatrabaho ka. Mabainak nanang. Ha? Mabainak ngamin nga daw iti pabor kada kayo. Ngamin, imparupak ti kinabastos ko nga anak iti kalabas. Gapo iti saan ko apa nang pasangbay kada kayo diti balay. Ay na anak ko, di mon panunutan da ita. Saan kumot asinakit da kitay? Inawawat kayo iti kapsat mo, taanak kayo kat nga rod. Patpatgan kayo latta, nga oray kas jay ti impakita yo iti kalabas. Ruming bawlat ta tinalaos, apan ang ipatag ko kada kayo nga anak ko. Nanang, patpatkan kayo madunay. Naamiris kong timadingay naramid ko iti kalabas. Nagaduwa sakripisyo kan rigrigat yu kada kami nga agkabsat. Ngam kasjay lang tinsubad mi kada kayo. Nagsayat kayo unay ngayon na. Da kayo ti inspirasyon ko nga agdiyag anak ko. Nakasagana ak nga agsakripisyo para kada kayo. Kan kadag iti apo ko. Agyaman ak. Kidaw ako madituyan balay ti pagnaadan yu. Tapno adakad kaduami kadag iti apo ko yu. Sige, takasaritak to ni manong mo anak. Tanuman nugot adituyan balay mo ti pagnaadan tayo amin. Tapno maasikasok mo ti kabsat mo. Tawan kadwa na iti balay na. O sige nanang, mayatak. Wen, tapno agdeden na tayo manen anak ko. O sige, patsyak nga manugot ni Manong. Kan ayaban tayo matan ni Lolo diti balay. Tadituyan ti pagnaadan na. Sige anak ko, tanarigat no agmaymay sa niluluyo. Tanakapsot una yan. Di kagbali na bastos kadagiti dadakkel mo. Ta sigurado asaan to nabaligi ti biyag mo. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat kaniti direksyon ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.